ada lubang yang berjalan. Iya. Guys, ini lagi dicangkul-cangkul ya untuk mencoba lewat nanti. Lancip panjang guys ya, tidak ada yang berani lewat. Nah ini puso hijau ini menghalang, mobil pun tidak bisa lalu lalang, mobil kecil. Mobil yang berikutnya guys.
guys, lolos semua ya. Lagi habis jalan Niko. Oh, bawa mobil kuning aja. Ragil mewangi. Off-road guys, off-road. Off-road guys. Bukan kaleng-kaleng bro, Sobrin bukan kaleng-kaleng bro, kalau diesel ya. HD 125 Oke guys, kalau diesel lagi ya. Tadi 100 Selawe. Satu lagi guys, sudah habis ya mobil sawitnya nih guys. Ini satu lagi nih ya. Boys. Oh, kemana? Yup.